Azul fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen s yiwen n usentel nniḍen i yesɛan azal, i yesɛan, yeɛni, lqima tameqqrant di le quotidien, di kullec n Leqbayel, surtout tameṭṭut taqbaylit tamaziɣt. Le sujet-agi n tmeṭṭut, c'est l'héritage. Ayɣer tameṭṭut taqbaylit ad tt-ttḥeṛṛimen imawlan-is, atmaten-is, ad xeddmen tous les moyens bac ad ḥeṛmen tameṭṭut-nni, weltma-tsen-nni i d-yeǧǧa baba-tsen, yeɛni ddaw leɛnaya-nsen? Ayɣer Leqbayel ur la ttaken ara lḥeqq i tmeṭṭut? Deg yidrimen, di lmelk, di cci, di le foncier, deg wakal, deg wayen akk i d-yeǧǧa baba-s. Yak wagi d lḥeqq. Iṛumyen, Udayen, les chrétiens, les bouddhistes, ur ẓriɣ ara nekkini akk, akk, akk leǧnas yellan di ddunit, ad ttaken ayla-s i tmeṭṭut. Ayɣer nekkni nḥeṛṛem tilawin-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, yessi-tneɣ? Ayɣer ḥaca tin, yeɛni, ay sekkren lgirra, ay sekkren leɛyaḍ, ad d-ijebden ddreɛ, yeɛni, ma yeqwa wergaz-is neɣ yeqwa lǧib n tmeṭṭut-agi bac ad tawi ayla-s s imawlan-is? Bon, qqaren-ak zik, ziɛemma-k-id, malgré akken bɣunt ilint les raisons, Leqbayel ad ten-ttnasaben les Turcs neɣ Lɛutmaniyin-nni, uɣal à chaque fois ad ten-nasben, automatiquement ad sen-ttaken akal i teqcict-nni, uɣal am akken la Kabylie envahie par les Turcs neɣ les Ottomans. Ma kac menha, efk-iyi-d ayla-w, ay Ṛebbi, ay Ṛebbi, ur iban akk wa d-iẓedmen fell-i neɣ anwi yuɣeɣ neɣ mačči ccɣel-agi. Alors a Leqbayel, mlet-iyi-d tamusni-agi-nwen, neɣ démocratie-agi-nwen, tiyita-agi tekkatem di lɣir, ayɣer kan juste à côté weltma-k ad tt-tḥeṛmeḍ, ad tt-tḥeqreḍ? Ya d lḥeqq-is, Ṛebbi i s-t-ifkan, la nature i s-t-ifkan. Amek yeɛni kečč d mmi-s n baba-k, mmi-s n yemma-k, weltma-k-nni ad teffeɣ taḥrabt? Mačči d lɛib, mačči yecmet, yeɛni ur tugadem ara Ṛebbi yawm lqiyama? Neɣ neffeɣ-itent akk? Weltma-k tettalas-ak. Yerna ad awen-d-iniɣ, yeɛni, normal ay imawlan. Ad tettakrum kan, neɣ ad tettsetḥim kan, neɣ ad tettagadem. Wallahi, ar di lketṛa n lweqt, di ccyub-nwen. Je dis pas toutes les familles, je dis pas tous les fils. Mais ar lketṛa, 90%, ar tullas i la tettafem, ad tafem i yeḥninen f warrac. Akken i awen-yehwa fehmet-tt. Ar tullas i yeḥninen, i la icefqen, i la yettrun, i la yettazzalen, i la yettɛawazen s imawlan, d ayen nwala, d ayen neẓra. Ayɣer? Ilaq ad tefkem i yessetma-twen, i yessi-twen, a wi yufan di ddula-nwen, mačči alamma temmutem, lḥeqq-nsent, ayla-nsent, ay Ṛebbi, ay Ṛebbi, d asɣar aquran. Tixxert-aɣ i lɛeqliya-agi, ur ẓriɣ amek ara s-d-nini, mačči d lɛeqliya. Non, non, non. Tagi d lḥeqra, tagi d lbaṭel, wagi d ḍḍulm, tagi d timerna i tḥeqrem tiyessetmatin-nwen, u mačči d lḥeqq fell-awen. Fket ayla-nsent, fket-asent ayla-nsent. Ay Ṛebbi deg waman, ay Ṛebbi yelha wergaz-is avec plaisir, ur yelha ara avec plaisir. Mačči ccɣel-ik, ɣas ur yelha ara avec plaisir, ça va? Mačči d ccɣel-ik keččini, efk-as ayla-s. Ur d-ttaf ara akk les arguments. Ur s-qqar aḍar i tt-yuɣen. Lawahi yesɛa acaṭu di Lɛelma neɣ di Ḥidra, amek ara s-rnuɣ nekkini? Mačči ccɣel-ik. Win d ayla-s, efk-as-t. Ur ttnadi ara ad tfehmeḍ am kečč, ma tqebleḍ ad k-yekkes yiwen abalṭu-k. Ma tqebleḍ yiwen ad k-yekkes ayla-k. Alors c'est pas juste. Tixxert-aɣ i tbelɛiḍt, tixxert-aɣ i lbaṭel aberkan, tullas-agi ttalasent. Ilaq ad awint ayla-nsent ula deg waman. À la prochaine vidéo.